Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Гьукуматди гьар йисуз чи многодетный, яни аялар гзаф авай хизанриз хейлин кьезилвилер гузва. И кардин гьакъиндай чпин талукь документарни гьазурзава. Къе чун райондин гуьзче хуьрерикай сад тир Цмурдал атанва. Ина и месэладиз, хизанар, аялар, чӀехи хизанриз гьихьтин куьмек гунин месэлаяр гьялзаватӀа, жаваб гун патал къе чна хуьруьн поселенидин кьил Раида Алибековна. Чухсагъул квез къе атанва и Цмуррин хуьруьз, куь часто къвезвайбур и халкьдин дуланажагъдикай, халкь гьикӀ яшамиш жезватӀа хабар кьуна. Гьелбетда, чи местный самоуправлениеди са полномочие язва чилерин, халкьдиз чилер гун патахъай. Гьа и патахъай чна кьабулна администрацияда административный регламент предоставления муниципальных услуг и предоставления земельных участков льготным категориям граждан, в том числе имеющихся три и более детей. Гьахьтин заявленияр чаз атанва, кӀуьд касдин заявленияр атанва многодетных семей. Гьабур чна вири регистрация авунва журналди, авазва журнал администрациядиз, регистрация авунва, гьабур чна эцигнава сайтдани чи администрациядин. Заявленияр атай кьулухъди чна попросить авуна, са межевик гъана, формировать авуна участок специально гьабуруз гун паталди, и гьа муьжуьд касдизни чна и октябрь, ноябрь вацра алатай йисан ганва по 10 сотых на строительство жилья чилерин. Са касдин заявление на сегодняшний день чаз авазва кӀуьд лагьана за, и са касдин заявление атанвайди гила недавно, са вацра вилик, исятда гьам язва Ичинрин хуьряй, гила чна жагъурзава Ичинани формироватьдай чил, гьадазни гун паталди вичиз кӀвал эцигдай чил. Гьадалай гъейри чаз атанва вири 15 заявленияр нуждающиеся инсанри, яшамиш жезвай чи территорияда, чилер гун патахъай. Гьа ибурукай язва муьжуьд кас исятда авайбур специально военная операцияда Украинада. Гьабуруз, гьелбетда, чна гьи патахъай чаз жеда, не то что чилерин, маса кӀвалахрани чна абуруз гана кӀанзавайди куьмекар, гьа и вопрос хиве кьуна, чна ибуруз исятда резервировать авунва, вад участок резервировать авунва, пуд касдиз чна заранее чилер къалурнава. Гьабур хтай вахтунда оформление ийидайвал. Вири спискар гьа ибурун чна авунва, формировать авунвайбур вири авазва чи сайтда эцигнава, измененияр хьайила чна измененияр туна, списокарни дегишар хъийизва. Исятда авай вахтунда чи гъиле авазва Гачал хуьре формироватьдайвал мад са земельный участок, гудайвал и участникриз специальной военной операцияди. И кӀвалах чи хъсандиз эцигнава администрацияда, и в дальнейшем чна чагай жедай куьмекар и льготный категориядиз мадни къалур хъийида. Раида Алибековна, санлай и куь пуд хуьруьн агьалийрикай специальной военной операцияда иштиракзавайбурун кьадар гьикьван? Специальной военной операцияда чи Цмуррин территорияда авазва 20 кас. И 20 касдикай 15 кас яз Цмурдилай. Кьуд кас авазва Гачал хуьряй, са кас Ичина. Ичина фенвай добровольно фенвайди я, и Гачал хуьряй са кас фенва добровольно. Загиров Шакир Ичина, гьам как раз и йикъар хтанва, ранение хьана. И Гачал хуьряй фенвай тир Мурад, Сулейманов Мурад, Магомедов Мурад Сулейманович, гьадазни ранение хьанва, ам гьеле хтанвач, и госпиталра амазва. Чилерин хаз сад хьиз абуруз ихьтин хизанриз, гьабурун диде-бубайриз къулай шартӀар тешкилун, заз чиз, куь везифайрикай квайди. Авунвани гьа кӀвалахар, ийиз жезвани, алакьзавани? Абуруз и семьяр авайбур, хуьре авайбуруз чна виридаз кӀвалериз физва, ахтармишзава, гьихьтин четинвилер аватӀа, чак жедай куьмекар абуруз чна гузва. Газ тир, яд тир, экв тир абуруз виридаз авазва. Алатай йисуз, 23 лагьай йисуз чна кьве улицада участникар ава, улица Гаджиева, ана кьве кас ава, СВО-дин участникар, и улица Учительская, ана пуд кас ава. Гьа кьве улицадан асфальтировать авунва чна гьа кьве куьчени. И мад ихьтин мероприятияр хьайи вахтунда чна гьардаз, гьар и праздничный мероприятияр хьайила, чна гьабурун кӀвалериз физ, гьабуруз мубаракар ийиз, подарочный наборар, то продуктовый, то маса наборар гузва. И 8 мартдин чна абуру виридаз эверна и чи клубдиз, Гьабуруз са стол накрывать авуна чаепитие, и чавай администрациядай алакьдай хьтин гьарда са подарокни вручать авуна. Гьабуру дердийрикай хабар кьазва, и в дальнейшем чак жедай куьмекар гузва. Алай йисузни чна кьве участник СВО авай, Темирханова улицани, Эфендиева улица, кьве улицани кутуна асфальтированидик, абур куьчеяр. Пландик кваз, алай йисан 24 лагьай йисуз. Идахъ галаз сад хьиз, гьелбетда, инал чна винидихъ тӀвар кьур месэла тушиз, алава яз, заз квевай хабар кьаз кӀанзава. Ина алу мукьварал и жуьмя къалай башламишна, 15 лагьай мартдилай, 17 лагьай мартни кваз, сичкер кьиле физва президентдин, Российдин Федерациядин президент хьайида. ГьакӀ месэладиз гьикӀ гьазур хьанва, вуч жеда квевай тема? Чи территорияда, сечкир патахъай лагьайтӀа, Цмуррин территорияда авазва пуд участок. Сад Цмурда, сад Гачалхуьре, сад Ичина. Пуд участокдани исятда чна гьазур хьанва полностью, аниз герек тир генераторар, видеонаблюденияр, сейфар, металлоискателар, вири чна къачун, вири участокра эцигна гьазур хьанва, списокар абуру къахкуда, адаз, жуьмя юкъуз къахкуда, адаз хемис юкъуз, ам гьи число жезвач, 14, чпик списокар къахкуда лагьана, амма участокар вири как положено, вири яна эцигна, и абурун объявленияни яна, вири гьазур хьанва, инсанрин чеб вири гъавурда аваз чна не то что гьа ибур эцигун, чи авай сайтдин программа, телеграм программа, гьанрани чна часто объявленияр гузва, что пуд юкъуз, 15-даз, 16-даз, 17-даз фидайди я выборар президентдин Российской Федерации, и теклифзава виридаз атун паталди. Чухсагъул, гьелбетда, и мукьварал дишегьлийрин международный югъ къейд авурди я чи уьлкведа. Вахтар йикъар алатнатӀани квез мад сеферда чи патай мубарак ийиз кӀанзава, къуй куь кӀвалахда агалкьунар хьуй, чаз чизва куь авай тек са дишегьли хуьруьн кавха я, куь кӀвалахдани агалкьунар хьуй, куьне зегьмет чӀугунни жезвайди я, сагърай куьн. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, атанва и хуьруьз килигна, хуьруьн дуланажагъдикай, кӀвалахрикай хабар кьазва. Квелай Аллагь рази хьуй.